Diolch yn fawr. Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti. Gofyn i ti'n harwen ni ac i nerthu ni yn ein haddoliad y bydd y cyfan yn dwy'n clod i ddenw di. Trig yr hawr ddim, bendithiau ni nawr i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 201. 201 Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. 201 gewn ni sefyll i'w chanu. Croes yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Fydd yn cwrdd gweddi nesaf cael ei gynnal ar y dryden nosiau o'r mis sef Hydref y 19. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am 3:30. Nawr wrth i'r casgliad gael ei gymryd gen i ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 486. 486. Oh
Bydd o'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc, o 12 benod, Marc 12. Gan dechrau'n adnod 28. Marc 12, adnod 28. Ac un o'r ysgrifenyddion a ddaeth wedi clywed hwynt yn ymresymu a gwybod ateb ohono iddynt yn gymwys, ac ofynodd iddo, pa un yw'r gorchymyn cyntaf o'r cwbl? Mae'r Iesu atebodd iddo, cyntaf o'r holl archmynion yw, cliw Israel, yr arglwydd ein Duw, un arglwydd yw, a char yr arglwydd y Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, ac ath holl nerth. Hwn yw'r gorchymyn cyntaf. A'r ail sydd gyffelib iddo, car dy gymydog fel ti dy hun, nid oes orchymyn arall mwy na'r rhai hyn. Dywedodd yr ysgrifennydd wrtho, da athro, mewn gwirionedd y dywedaist, mae un Duw sydd ac nad oes arall ond fe. A'i garu ef ar holl galon, ac ar holl ddeall, ac ar holl enaid, ac ar holl nerth, a charu gymydog megis ei hun, sydd fwy na'r holl boeth o ffrymau a'r aberthau. A'r Iesu, pan welodd iddo ateb yn synhwyrol, a ddywedodd wrtho, nid wyt ti bell oddi wrth deyrnas Dduw, ac ni feiddiodd neb mwy ymofyn ag ef. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn y ti unwaith eto Dduw am y cyfle yma i ddod ger dy fron ac yn dod trwy enw, trwy heiddiannau dy fab yn gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti, ein bod yn gallu dod fel dy blant, fel rhai sydd wedi cael ei dewis cyn llunio'r byd, fel rhai trefnais ffordd ar ein cyfer, ffordd i achawdwriaeth, ffordd i dderbyn heddwch ath ydi, a maddeiant pechodau a golchiad yn y gwaed. I ni yn diolch am yr holl bendithion yma, ein bod yn gallu sefyll o'r flaen, fel rhai sydd yn lan, nid oherwydd ein glendid ni, ond oherwydd yr hyn yr wyt ti wedi wneud ei mwyn a trostom. I ni'n diolch am yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist wrth iddo ddod i'r ddeiar hon, i'r byd yma, byd a fyddai'n ei wrthod ac sydd dal yn ei wrthod, y byd a groeshoeliodd yr Iesu, ac y bydde yn sydyn iawn yn ei groeshoelio o'r newydd y dyddiau yma. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti, iddo ddod yn ifydd, ac iddo fynd i'r groes, ac iddo gymeryd ein cosb arno ef ei hun. Ac i ni yn diolch am yr Efengyl sanctaidd, y newyddion da yma, y bod modd i bechaduriaid cael y sicrwydd cadwedigaeth, maddeiant pechodau, bywyd tragwyddo. Y bod modd i ni wybod y daw dydd pan bydd ffydd yn diflannu'n llwyr, gan y bydd yn troi'n olwg ac am dy weld wyneb yn wyneb, yn treulio tragwyddoldeb yn dy weld ac yn dy gwmniaeth. Ond o Dduw tra yma ar y ddaear, i ni yn gofyn am fwy o'th bresenoldeb, i ni deimlo dy bresenoldeb yma ni'n plith ac hefyd wrth i ni ddychwelyd i'n cytrefi ac yna mynd i'n llefydd o waith, wrth i ni fynd o ddydd i ddydd, i ni yn gofyn y cawn profi mwy o'th bresenoldeb wrth i ni rodio ar y ddaear yma. I ni yn gofyn o Dduw am nerth, i ni'n cydnabod ac yn cyffesu mae gwan ydym ac mor aml yn crwydro, ac yn gadael i bethau'r byd yma i'n llethu ni, i beri ein bod yn troi o'n golwg tuag ata ti ac yn edrych o'r naill ochr i'r llall. Ond o Dduw, i ni'n gofyn i ti fadde ni am hyn, ac i'n helpu ni fod yr hyn yr wyt ti am i ni fod. O Dduw, i ni'n gofyn am nerth i fod yn ffyddlon hyd y diwedd, y bydde di yn dyfal barhau gyda ni, y bydde di yn dy drigaredd yn ein cadw ni. Ni yn diolch am yr addewidion sydd yn dy air, unwaith yn blant i ti am holl dragwyddoldeb. Ac o Dduw, i ni yn diolch i ti am hyn. I ni yn gofyn o Dduw y byddi di yn gweld yn iawn i ddychwelyd i'n gwlad ni unwaith eto. I ni yn trysthau wrth weld cyflwr y wlad hon. I ni yn gofyn o Dduw na fyddi di yn troi dy gefn arnom ni, mai dyna yw ein heiddiant. Ond o Dduw, i ni yn datgoffa di o'r newydd eto, mae Duw o drigaredd wyt ti, dy fod ti yn hir am aros, ac dyna yw ein gobaith ni o Dduw, dy fod ti yn Dduw sydd yn llawn cariad, llawn trigaredd, dy fod yn dad nefol i ni, ac i ni yn diolch na fyddi di yn troi cefn arnom ni dy blant, ond i ni yn cyflwyno'n gwlad i ti, ac i ni yn gofyn i ti fadde ni ein bod wedi troi cefn fel cenedl,
Ac o Dduw, y mae hyd yn oed yr rhai sydd yn proffesu dy enw bellach yn dy addoli fel y mae'r byd yn addoli ei diwiau nhw. O Dduw, maddau ni bod ni hefyd yn cael ein temtio i ostwng bob un safon. O Dduw, mwyn hwyluso bywyd, mwyn fod yn fwy poblogaidd neu beth bynnag. O Dduw, maddau ni mor hawdd i'r temptasiynau hyn. I ni'n gofyn i ti i helpu ni i gael yr awydd hynny fwy nag unrhyw beth arall i dy ogoneddu di a fwynhau di. Felly o Dduw, gad i ni dy ogoneddu di heddi. Helpa ni i wneud hynny. Rhwystra ni rhag gwneud unrhyw beth fydd yn dwyn unrhyw amharch ar dy enw di. Gad i ni dy fwynhau di hefyd. I ni'n gofyn y bydd ysbryd di yn dod lawr ein plith. I ni deimlo dy bresenoldeb yma wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni ystyried dy air, wrth i ni gymdeithasu. Ni'n gofyn o Dduw, mae ti fydd yn y cyfan. O Dduw, belly te'r bendithiad, diogelan hamser, cadw ar un drwg i ffwrdd, rho'r nerth sydd ei hangen ni, i dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Te'r felly bendithiad ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gallwch ni ganu emyn rhif 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. 197 gen i sefyll i'w chanu.
Dawn testyn o'r Efengil nôl Marc, y 12fed benod, penod 12 adnod 34. Ar Iesu pan welodd iddo ateb yn synhwyrol, a ddywedodd wrtho, nid wyt ti bell oddi o'r deyrnas Duw, ac ni feiddiodd neb mwy y mofyn ag ef. Nawr, dydyn ni ddim yn gwybod llawer am y cymeriad yma. Mae Marc yn ei ddisgrifio fel un o'r ysgrifenyddion, ac mae Matthew yn ei ddisgrifio fel cyfreithiwr, sef yr un peth, Matthew 22, adnod 35, ac un ohonynt yr hwn oedd gyfreithiwr. Ond yr oedd yr Iesu yn barod wedi bod yn trafod ac yn dadlau ac yn ymresymu gyda'r Iddewon. Yr oedd e wedi bod yn trafod gyda'r Sadwceaid a'r Phariseaid. Allwch chi ddychmygu y sefyllfa, rhai oedd allan am ei waed ac yn dadlau gyda fe ac yn ymresymu gyda fe. Ond wrth i ni weld yn yr darnau yma, fi oedd yr Iesu yn llwyddiannus i dawelu'r Sadwceaid, wrth gwrs allai dawelu unrhyw un. Ac fi oedd e'n tawelu'r Sadwceaid trwy ei ddadlau. Ac yr oedd y Phariseaid yn hapus gyda hyn. Yr oedd y Phariseaid yn hapus iawn o weld y Sadwceaid yn cael eu tywelu. Doedden nhw ddim yn hoffi'r Sadwceaid, doedden nhw ddim yn credu yn yr atgyfodiad, ac felly yr oedd y Phariseaid yma'n hapus iawn i'r Iesu dywelu nhw. Ond, ar y llaw arall, nid oeddent am i'r Iesu gael cydnabyddiaeth chwaith. Roedden nhw dal allan am ei waed felly roedd e tym bach o benbleth yn fwy na hapus. Siwr o fod, allwch chi ddychmygu rhai yn y dorf y Phariseaid yn troi at cyd Phariseaid gyda gwen fach, winc fach falle, ac yn meddwl dyna ni, mae'r Sadwceaid wedi cael ei rhoi yn ei lle, mae nhw wedi cael eu tywelu, drwchwch arnyn nhw o pobl balch yna'r Sadwceaid. Os fi oedd na unrhyw'n balch y Phariseaid oedd rheina, ond maen nhw yn falch fod y Sadwceaid yn cael eu tywelu. Ond eto, doedden nhw ddim eisiau'r Iesu fod yn cael gormod o gydnabyddiaeth achos roedden nhw yn cysau'r Iesu ac allan am ei waed. Felly, i ni'n ansicr pam y dywysodd y Phariseaid y dyn yma i ddadle ar ei rhan nhw ac i ddadle ymhellach gyda'r Iesu. Yr oedd yr ysgrifenyddion yn cysau'r Iesu ac yn ffyrnig felly, ac efallai yr oedden nhw'n meddwl y byddai hwn yn gallu rheoli i dymer yn well. Falle ymhlith yr ysgrifenyddion, falle roedd gan hwn enw da o fod yn ddyn clyfar, yn gwybod y gyfraith fel ysgrifennydd, roedd yn gwybod i bethau, ac falle enw ganddo fe o fod yn un a oedd yn gallu rheoli ei dymer. Achos mae e'n eitha sgil ond yw e, pan yn trio delio gyda'r rhywun sydd yn erbyn chi ac yn trio dal nhw mas, ond peidio colli tymer, peidio edrych fel bod chi wedi cael eich ysgwyd rhywfaint, ac felly falle bod hwn yn rhywun felly, oedd yn gallu gwynebu ei elynion heb colli wyneb. Falle dyna pam. Dydyn ni ddim yn gwybod. Falle roedd e'n enwog am ei ddawn yn dadle. Falle yn gwybod dyma un sydd yn gallu dadle yn dda. Mae e'n gallu dod â rhyw ddadleuon bydde neb arall i meddwl amdano, ac falle bydde hwn yn gallu delio gyda'r Iesu ar ôl tawelu'r Sadwceaid, yna fydd un ohono ni yn dod ac yn ei tywelu fe. Ac felly bydde nhw wedi ennill yn llwyr, bydde nhw wedi gallu mynd gartre'r gwely noson honno, yn gallu cysgu'n dawel. Sadwceaid wedi cael ei tywelu, yr Iesu wedi cael ei tywelu, ac felly bydde nhw'n hapus. Dydyn ni ddim yn gwybod. Ond hwn oedd e. Beth sydd yn wir, fe ddath hwn lan at yr Iesu. Felly hoffwn ni edrych yn gyntaf at yr ymholi parchus, ac yna ateb pendant ac yna'n olaf dyfarniad dirnadol. Felly yn gyntaf, ymholi parchus, adnod 28. Ac un o'r ysgrifenyddion a ddaeth wedi ei clywed hwynt yn ymresymu, a gwybod ateb ohono iddynt yn gymwys, ac ofynodd iddo, pa un yw'r gorchymyn cyntaf o'r cwbl? Nawr, yn sicr, yr oedd na rhywbeth gwahanol am yr ysgrifennydd yma o gymharu â'r ysgrifenyddion eraill. Doedd e ddim yr un peth â nhw. Beth bynnag oedd cymhelliad y Phariseaid i osod hwn o flaen yr Iesu a meddwl gall hwn faglu'r Iesu
Un peth sydd yn sicr, yr oedd hwn o leiaf wedi gwrando ar ymateb yr Iesu. Yr oedd wedi gwrando ar y dadle a fiodd. Yr oedd wedi gwrando ar y ffordd yr oedd yr Iesu wedi bod yn trafod gyda'r Sadwceaid. A doedd ddim yn mynd yn ôl hanes a'i law. Roedd wedi clywed. Doedd ddim wedi dod i'w gasgliadau ei hun. Doedd ddim wedi caniatáu i'w farn cael ei liwio gan ei ragfarn. Ond nid yw'n mor wir y mae rhagfarn pobl yn lliwio barn y presennol. Maen nhw'n gwrando ar rhywun yn siarad ac felly gan bod nhw'n barod yn cysau'r person, dydyn nhw ddim yn fodlon rhoi unrhyw le i'r person hwnnw ddod allan mewn goleuni gwell. Ond doedd hwn ddim felly. Mae hwn wedi dod i'w gasgliadau a wedi rhoi rhagfarn o'r neilltu. Doedd ddim wedi effeithio fe. Pan yn ymateb yn ffafriol i eiriau'r Iesu. Dyma beth mae'n dweud. Ac un o'r ysgrifenyddion a ddaeth wedi clywed hwynt yn ymresymu a gwybod ateb ohono iddynt yn gymwys. Oedd e'n dweud mae'r Iesu wedi ateb yn gymwys. Mae wedi ateb yn dda. A dyma yw'r unig ymateb posib os yn dod heb ragfarn a gwrando ar eiriau'r Iesu. Does dim ymateb arall dyle fod yn wir. Os yn dod heb ragfarn, yna wrth wrando ar eiriau'r Iesu, mi fyddech chi'n gorfod cytuno mai da oedd ei eiriau. Dim ond un canlyniad gall fod. Gallai ddim fod wedi dod i unrhyw gasgliad arall. Da yw dy eiriau di Iesu Grist. Rwyt ti wedi siarad yn dda. Ac fe wel yr ysgrifennydd yma, mae da oedd atebion yr Iesu iddo ateb yn awdurdodol, yn barchus, yn gywir, cymaint felly iddo dywelu'r dorf lle nad oedd atebion gan ei elynion. Doedd dim cyhuddiad ganddyn nhw. Fe eithon nhw oddi yno yn dawel. Doedden nhw ddim yn gwybod sut i ymateb i'r Iesu. Yr oedd wedi ateb yn dda. Ac felly, dyma'r cefndir, dyma fe nawr wedi clywed ymateb yr Iesu, wedi gweld mae awdurdodol, mae parchus, mae dda, synhwyrol popeth yr oedd yr Iesu wedi wneud, ac nawr mae'r ysgrifennydd yma'n dod i fyny gyda cwestiwn ei hun. Nawr, pam mae'n gofyn y cwestiwn dydyn ni ddim yn gwybod? Mae'r rhaid, mae y bwriad oedd i faglu'r Iesu yn y lle cyntaf, ond a oedd pethau wedi dechrau newid yng nghalon y dyn yma. A oedd falle wedi cael ei ysgwyd gan y ffordd yr oedd yr Iesu wedi delio gyda'r Sadwceaid. Ac mae'n gofyn y cwestiwn, pa un yw'r gorchymyn cyntaf o'r cwbl? Nawr, mae hwn yn gwestiwn naturiol iddo ofyn. Dyma math o beth yr oedd yr Iddewon wedi bod yn trafod erioed, trafod gorchmynion. Trafodant traddodiadau y tadau. Yr amryw gyfreithiau yn roedden nhw'n gorbwysleisio gymaint o agweddau o'r gyfraith ac yn mynd i fanylder diangen. I chi wedi clywed y math o beth yr oedd yr Iddewon yn ei wneud a Phariseaid. Matthew 23, adnod 23. Gwai chwi ysgrifenyddion a Phariseaid, rhagrythwyr, cynnes yr ydych yn degymur mintis a'r anis a'r cwmyn ac a dawsoch heibio pethau trymach o'r gyfraith, barn a thrigaredd a ffydd, rhaid oedd gwneithir y pethau hyn ac na adewyd y lleill heibio. Felly maen nhw'n manylu ar faint o mintis yr oedden nhw'n digymu. A'r anis a'r cwmyn. Dyna math o beth o'n nhw'n neud, dyna'r manylion. Roedden nhw mor fanwl yn ei crefydd nhw, ac i chi allu gweld elfennau o hyn, ond ydych chi hyd yn oed yn yr eglwys Efengyledd heddi, yn mynd i fanylder gyda'r rheolau am bob math o bethau. Ac mae rhai pobl yn fwy ffyrnig am y rheolau nag ydynt am yr Efengil ac am sancteiddrwydd a dywioldeb. Mae'n fwy pwysig bod chi yn neud hyn a'r llall nag yw unrhyw beth arall, a dyna yw crefydd Efengyledd mewn sawl lle bellach. Debyg iawn i'r Phariseaid. A dyma beth roedden nhw fel. Roedden nhw wedi gwneud crefydd yn fater o reolau. Falle, yr oedd hwn yn meddwl byddai hwn yn baglu'r Iesu. Neu dyma oedd y Phariseaid am iddo ofyn, a thrwy hyn byddant hwy yn llwyddo tywelu'r Iesu.
Nid oedd yr ysgrifennydd am wybod trefn y gorchmynion, pa'n yw'r cyntaf, ond pa'n ddawn gyntaf o ran pwysigrwydd. Roedd e'n gwestiwn pwysig yn ei barn nhw. Gai ofyn cyn mynd ymhellach. Oes yna un sydd wedi dod yma heddiw neu falle'n gwrando? A ydych chi wedi gweld bod yr efengyl yn gwneud synwyr? Efallai dyma math o sawl un sydd wedi bod yn yr oedfaon dros y blynyddoedd. Rhai o'n teuluoedd ni, rhai o'n cyfeillio ni, rhai efallai cydweithwyr, rhai sydd yn cerdded ac yn penderfynu dod i'r oedfa. Faint fydde yna? Dwi'n yn siŵr os byddwch chi'n llenwi'r capel, ond dyna i chi nifer fawr sydd wedi bod dros y blynyddoedd i'r gwahanol oedfaon sydd wedi bod yma, a sydd ddim yma bellach. A sydd yn mynd unrhyw le bellach falle, neu falle mynd i ryw eglwysi llawer mwy ysgafn sydd yn caniatáu bedolrwydd nhw. Ond efallai unwaith eu bod nhw wedi dod ac wedi gweld bod yr hyn sydd yn cael ei ddweud yn wir ac yn gwneud synwyr, ac mae da yw e, ac bron iawn dydych chi ddim yn gallu ffeindio dim byd o'i le ar yr hyn sydd yn cael ei ddweud. Dydych chi ddim yn gallu tynnu fe'n ddarnau. Achos dyna sydd yn wir. Chi wedi bod mewn trafodaethau gyda cydweithwyr, gyda cyfeillion, teuluoedd efallai. Does dim modd i neb ennill dadl go iawn gyda'r ysgrythyr. Dyw e ddim yn bosib, achos mae'r ysgrythyr yn gywir, yn wir. Does dim tyllau yn yr ysgrythyr. Does neb wedi gallu ffeindio unrhyw beth o'i le ar yr ysgrythyr. Ac felly, hyd yn oed pan i ni'n gallu cydnabod ydy'n wybodaeth i ddim yn ddigon da i ddelio gyda'r pobl fwyaf clyfar, ond hyd yn oed gyda hynny, i ni'n gwybod pan i chi'n dod lan at y pobl fwyaf academaidd, fwyaf clyfar, dydyn nhw ddim yn gallu dadlau yn erbyn yr ysgrythyr. Dyn nhw ddim. Hyd yn oed rai fel ni, rai sydd ddim o'r clyfar yn nhw, dydyn nhw ddim yn gallu, achos mae'r gair Duw yw gair Duw. Does dim gwallau. Ac felly, sawl un sydd wedi bod yn ein plith ni, sydd wedi bod yn yr oedfa, sydd yn gallu gadael yr oedfa, yn dweud, doedd dim byd o'i lef yna, falle ddim yn hoffi fe, ond ddim yn gallu ffeindio unrhyw beth o'i le. Efallai rhai wedi trio darganfod gwallau, ond methu darganfod gwallau. Yw'r bod wedi gwrando ar gyhoeddiad yr efengyl a gweld ei fod yn ateb hyd yn oed pob un o'ch cwestiynau chi. Eich bod wedi gweld, dyma beth sy'n drist, efallai bod chi wedi gweld dylanwad gair Duw ar bobl eraill hefyd, a chi wedi gweld ei nerth, ei bwer ar fywydau pobl. Ei fod yn trawsnewid bywydau. Ac falle bod chi wedi dod, sawl un sydd wedi bod yma, sydd wedi mynd ac wedi gadael ac wedi mynd a troi ffwrdd o air Duw, ac eto i gyd sydd yn gallu tystio, mae gwir yw'r gair, ac bod popeth yn gwneud synwyr, ac mae da yw e, ac efallai hyd yn oed bod chi wedi mwynhau yr oedfa. Eich bod chi wedi mwynhau yr hyn a gafodd ei bregethu hyd yn oed. Ac eto gyd wedi mynd. Sawl un. Sawl un fydd yn rhagwyddoldeb, fydd yn gallu edrych nôl i'r adeg y buon nhw mewn oedfa yn gwrando ar bregethu ac yn gallu cydnabod nad oedd dim byd o'i le ac mae da oedd e hyd yn oed. Falle bydden nhw hyd yn oed yn dweud hyn. Yr oedden nhw'n amlwg yn credu yr hyn yr oedden nhw'n ei bregethu. Hyd yn oed yn dweud na. Mae gadewch ni symud ymlaen. Beth oedd yr ymateb a gafodd yr ateb pendant yma? Grandewch, adnod 29 ymlaen. A'r Iesu a tebodd iddo. Y cyntaf, felly mae'r cwestiwn, pa'n yw'r gorchymyn pwysica cyntaf? Pa'n yw e? Pa'n yw'r un fwyaf pwysig? Yr ateb yn un rhoi fan hyn. A'r Iesu a tebodd iddo. Y cyntaf o'r holl orchmynion yw. Cliw Israel, yr arglwydd ein Duw. Un arglwydd yw, a char yr arglwydd y Dduw. Ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, ac ath holl nerth, hwn yw'r orchymyn cyntaf. A'r ail sydd gyffelib iddo, car dy gymydog fel ti dy hun, nid oes orchymyn arall mwy na'r rhai hyn. Wel, dyna chi ateb. Fan hyn, fe gewch chi'r efengyl. Mae'r efengyl i gyd fan hyn. Mae'n dechrau gyda'r diwdod, y tri yn un.
Y tad a'r mab a'r ysbryd glân fod rhaid ei garu ef yn llwyr. Y mae pob un peth yn dychwelyd at hwn bob tro at yr efengil. Rhaid i chi garu'r arglwydd gyda'ch holl galon. Dyma beth yw'r efengil. Dyma wastad y man cychwyn, ond wrth edrych ymhellach mewn iddo fe, chi'n gweld mwy o'r efengil. Wrth edrych ar broblemau'r byd, yr unigolyn, i ni wastad yn dod nôl at hwn. Ein dealltwriaeth, ein perthynas ar efengil, ein perthynas a Duw yr efengil. Ni all dyn garu Duw. Beth yw'r gorchymyn pwysica? Cara'r arglwydd y Dduw. Ond dwi ti ddim yn gallu. Dwi ddim yn bosib. Fe ddywed yma fod fath safon at gariad at Duw. Sut dylsen ni garu Duw? Wel, mae'n dweud gyda'n holl berson. Os ydych chi'n fathemategydd, fe welwch chi bod yn dweud 4 gwaith mewn amser byr. Yma'r gair holl, 4 gwaith, gyda'ch holl galon, gyda'ch holl enaid, gyda'ch holl feddwl, gyda'ch holl nerth. Ef yw creawdwr y byd, ef sydd yn rheoli'r byd, ef yw'r un sydd yn sofran, ef sydd wedi caru'r byd. Mae yn heiddi ein mawl a chlod ac yn heiddi'n cariad. Ein holl berson, dyna be mae'n dweud, mae e'n heiddi popeth. Fe sydd wedi rhoi anadl yn ein ffroenau ni, fe sydd wedi rhoi bywyd i ni, fe sydd wedi rhoi bendithion i ni, fe sy'n peri'r hael dywenu ar ein pennau ni, fe sy'n peri'r glaw syrthio ar ein pennau ni, fe sydd wedi rhoi bwyd i ni, fe sydd wedi rhoi dillad i ni, fe sydd yn heiddi pob dim. Ond oherwydd pechod, ni allwn wneud hyn, dydyn ni ddim yn gallu ei garu. Felly mae'r adnodau yma, mae'r efengil yma, mae'r gorchymyn yno, car yr arglwydd y Dduw, gyda'r holl berson. Ond dydyn ni ddim yn gallu. Rhufeiniau 3 adnod 10 megis yma yn ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn, nac oes does dim un person cyfiawn yn y byd. Dim un. Dim un sydd yn gallu caru Duw fel ag y dylsai. Yr ydym yn ein caru'n hunan gymaint. Yr ydym yn elynion i Dduw ac yn cysau ei gynllawiau, ei berson, ei efengil. Dim ond un ffordd sydd yn bosib i ni garu Duw. Ac mae hyn o gynlyniad i'r ail enedigeth, i waith yr ysbryd glân. Mae'r drindod wrthi yn dydyn nhw. Yr ysbryd glân yn gweithio ar yr enaid. Rhaid ein geni ni o drachefn o ddifri. Rhaid mae gwaith dwyfol ydyw. Gan fod dyn yn farw yn ysbrydol, dyw e ddim yn gallu caru Duw. Dyw e ddim yn gallu deall. Roedd y Phariseiaid o bawb wedi profi hyn, yr ysgrifenyddion. Roedden nhw'n deall lot, yn doedden nhw. Edrychwch ar y cyfleoedd gafodd yr Phariseiaid a'r ysgrifenyddion. Bob un cyfle i ddeall, ac eto i gyd fe wrthodant ddeall ac fe fethant ddeall. Dyna'r gwir. Dydy dyn ddim yn gallu deall, dyw dyn ddim eisiau deall. Felly pan chi'n cwrdd â pobl crefyddol, pobl digrefydd, dyw'r crefyddol ddim eisiau deall a ddim gallu deall. Dydy'r byd ddim eisiau deall nac yn gallu deall. Dyw's neb eisiau deall, ond does neb gallu deall. Mae e'n rhyw ddirgelwch yn diwedd. Dydy pobl ddim eisiau deall. Ni'n gallu cael pobl yn y gynulleidfa fan hyn. Dydyn nhw ddim eisiau deall. Dydyn nhw ddim yn gallu deall. Mae e'n gyflwr trienus. Dyna beth mae pechod yn ei wneud. Mae'n gyflwr marwedd. Ni'n gallu gweld rhai o'n teuluoedd. Ni'n gallu cael ei magu ar aelwydydd crefyddol, Cristnogol, efengol, lle mae'r gwirionedd yn cael ei ffrygethu. Dydyn nhw ddim yn gallu deall. Dydyn nhw ddim eisiau deall. Mae'n drist pan ni'n gweld dydyn nhw ddim eisiau deall. Mae'n afiach i weld pan chi'n gweld dyn yn ei bechod ddim eisiau deall a'n cysau'r efengil. Yr oedd y Phariseiaid, yr ysgrifenyddion yn ddall yn fyddar, ond pan mae'r ysbryd glân yn dod ac yn agor llygaid ar enaid i weld ein pechod, i weld pa mor fyr y down o ogoniant Duw, ein bod yn atebol ger ei fronef, fe sydd yn agor y llygaid, mymryn bach i ddechrau ac yn agor fwy, ac i ni'n gweld ein cyflwr ni, i ni'n gweld ein cyflwr o farwolaeth ysbrydol, ac i ni'n gweld goblygiadau hyn, ac mae yn drienus. Ond dyna be mae'r ysbryd glân yn ei wneud. Mae'n dangos i ni mawr y Duw ac fe ddylsyn ni ei garu fe,
Ond dydyn ni ddim yn gallu, mae'n cariad ni'n dod mor fer. I ni'n caru'n hunan gymaint yn fwy. I ni ddim eisiau rhoi diwrnod mas o saith i'r arglwydd. Mae'n ormod. Ni ddim eisiau rhoi diwrnod. Fe roeddwn ni mymryn iddo fe. Dydyn ni ddim eisiau rhoi o'n cyflog ni iddo fe. Ni ddim eisiau rhoi degw. Ni rhoi llai beth. Ni ddim eisiau rhoi yn hamser ni i wasanaethu fe. I ni ddim eisiau rhoi ein moesau ni hyd yn oed iddo fe. I ni eisiau cadw rhywbeth nôl. Dwi eisiau byw fel dwi eisiau byw. Dyna be mae dyn yn ei wneud. Dwi ddim yn fodlon rhoi dim byd i Dduw, ond mae'r ysgrythur yn dweud car yr arglwydd o Dduw oedd holl person. Pob un rhan ohonoch chi, carwch yr arglwydd. Ond dyma beth sy'n digwydd, mae'r ysbryd glân yn dod ac yn dangos i chi. Dydw i ddim hyd yn oed yn gallu hoffi fe, heb sôn am ei garu fe. Dwi ddim hyd yn oed gallu hoffi'r arglwydd. Ni'n gweld hyn ond ydyn ni, hyd yn oed yn yr eglwys heddi. Yn yr eglwys heddi, ydyn nhw'n hoffi'r arglwydd hyd yn oed. Chi ddim un yn gallu dweud bod ni'n hoffi'r arglwydd. Dydyn ni'n fodlon rhoi dim iddo fe. Dim ond yr hyn i ni'n fodlon i'r hoed. Ond i'w garu fe gyda'n holl berson. Ond dyma beth yw gwaith yr ysbryd glân. Mae'n agor ein llygaid ni. A mae'n dangos i ni dydyn ni ddim yn gallu garu fe. Ac pa mor fer i ni o'i ogoniant e. Ac yna mae e'n arwenni, mae'r ysbryd glân yn arwenni at y groes. Neu cyn hynny, hyd yn oed, yn arwenni at y cryd lle gafodd yr Iesu ei osod fel baban, bod wedi dod i'r byd ac yna'n dilyn ei fywyd fel plentyn ac yna fel oedolyn a'i weinidogaeth e, a'i wirthau fe, a'i drigareddau fe, ac yna i berffeithrwydd e'n cadw'r gyfraith yn berffaith yn ein lle ni, ac yna mae'r ysbryd glân ar ôl dangos ei fywyd perffaith i ni, mae'n dangos i ni ei farwolaeth ar y groes, ac iddo ddoed ei ddwylo pur ar led, ac fe wisgodd e goron ddrain. Ac ni'n gweld fod yr Iesu wedi cymryd ein cosb arno ef ei hun, fe ddaeth e'r byd i beth, i achub dyn o'i gyflwr pechadurus, o'i dywyllwch. Ac iddo dywallt ei waed, yno ar y groes a gorwyd ffynon, i olchi pob un staen pechod i ffwrdd. Yno fe ddangosodd iddo ennill y frwydr yn llwyr, fe dalodd e'r pris yn llawn. Fe goncrodd yr un drwg unwaith ac am byth, sut trwy atgyfodi yn fuddigoliaethus ar y trydydd dydd. O mae'r enaid sydd wedi ei ddeffro o farwolaeth ysbrydol yn dod i weld na all gyflawni'r ddeddf o garu'r arglwydd a'i holl berson. Ond yna mae'n gweld yr un sydd wedi gwneud hyn yn ei le. Dyna beth, dyna yw'r efengil. Fod yr Iesu wedi gwneud popeth sydd ei hangen ar ein cyfer ni yn ein lle. Mae'n gweld na all gyrraedd y safon, ac mae pwrpas y ddeddf yw i ddangos i ni'n pechod, ac yna'n harwain ni at Grist yr un sydd wedi gwneud y cyfan. Rhufeiniau 3:20. Am hynny, trwy weithredoedd y ddeddf, ni chyfiawnheu'r un cnawd yn ei olwg ef, canus trwy'r ddeddf y mae adnabod pechod. Ac yna o ganlyniad i waith bywhau yr ysbryd glân, mae e'n dod i garu'r arglwydd. Dyna yw canlyniad y cyfan. Dyna yw'r efengil. Mae e nawr yn caru'r arglwydd. Mae e'n dod nawr i garu'r arglwydd a'i holl berson. Os ydych chi wedi cael eich achub o golledigaeth tragwyddol, wedi cael heddwch cydwybod a heddwch a Duw, gyda'ch holl galon, eich holl enaid, eich holl feddwl, eich holl nerth. O, ni'n caru'r arglwydd nawr am iachawdwriaeth, am waith y drindod yn ein hachubiaeth. Mae am garu Duw a'i holl berson. Nid oedd yn gallu gwneud hyn gynt, ond nawr mae e am wneud ac yn cael y nerth i'w wneud gan i Dduw ei garu ef yn gyntaf. O ganlyniad i hyn, beth sydd yn digwydd? Wel, chi'n gweld o ganlyniad, dyma mae'r adnodau o'n blaen ni. O ganlyniad i hyn, fe fydd dyn am garu cyddyn, a hynny yn ei dro yn effeithio pob dim. Ond nid yw cariad at Grist yn effeithio pob dim. Pan yn dod i'r efengil, pan yn dod i brofiad o iachawdwriaeth, mae'n effeithio popeth. Mae'n peri bod ni'n gallu caru cydyn. Mae e wedyn yn effeithio pob un rhan arall o fywyd. Os oes cariad yna, mae'n effeithio pob un perthynas. Yr efengil sydd wrth wraidd pob un dim. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi dod at Grist ac yn ei garu?
A yw Iesu Grist yn bopeth i chi? Ydych chi wedi gweld eich pechod? Ydy'r profiad hynny wedi ei gael ganddoch chi? Wel, gyda chi symud ymlaen yn olaf yn drydydd. Mae yna ddyfarniad dirnadol fan hyn. Mae yna llawer o ddirnadaeth fan hyn. Ac mae'n druenus. Mae'r darn olaf yma'n frawychus. Mae'n dibynnu sut ych chi'n edrych arno fe, os ych chi'n edrych ar gwpan hanner llawn neu hanner gwag. Ond ar ddiwedd y dydd, dydyn ni ddim yn gwybod beth yw'r ateb. Felly, pa bynnag ffordd chi'n edrych arno fe, dwi'n mynd i newid y sefyllfa. Yn rhagwyddoldeb y cawn glywed. Yn rhagwyddoldeb y cawn glywed be ddigwyddodd i'r ysgrifennydd yma. Ond unwaith eto, ni'n gweld mae'r ysgrifennydd yn dangos ymateb gwych cadarnhaol. Mae'n ymateb heb ragfarn. Pan holodd yn y lle cyntaf, i chi'n gweld agwedd ardderchog gwell na'i gyfoedion. Yr oedd hwn yn fodlon gwrando ar yr Iesu. Lle chi ddychmygu plant o'n teuluoedd ni, o plant bach da, mynd i'r ysgol Sul. Dysgu adnodau, yn gweddio hyd yn oed cyn i'r gwely. Dwi wedi clywed sawl i ni yn dweud wrthai ar ddiwedd oedfa. Maen nhw'n dod fan ni ar ddiwedd oedfa mewn capeli gwahanol ac yn siglo llaw ac ambell waith yn diolch am y bregaeth ac yn dweud, wel, mae gen i blentyn fe ddath e'n Gristion pan oedd e'n 4 neu'n 5 neu'n 6 neu'n 7 neu'n 8 ac oedd e'n caru'r arglwydd, oedd e'n dwlu ar pethau'r arglwydd, oedd e'n dwlu ar y capel, yn dwlu dod i'r ysgol Sul, dysgu adnodau, oedd e'n hoffi popeth am ond digwyddodd rhywbeth pan oedd e'n 16, 17, 18, 19, 20, a mae wedi mynd i'r byd, mae e'n 45 nawr. A ddim yn gwybod beth i ddweud wrthyn nhw. Pa iachawdwriaeth i ni'n sôn amdano? Na'r fedrwn ni ddim dweud nad oedd rheini wedi dod i gredu. Fedrwch chi ddim dweud hynny. Ond y peryg yw pan yn blant bach, wrth gwrs ac i chi eisiau magu nhw ar sain ar y fengil, a'i dwy nhw, a'i harwain nhw ar hyd y llwybr cul, a'r llwybr cywir, a dyna yw eich dymuniad chi, ac chi'n gweddio dros nhw ac yn gofyn, o Dduw, byd dwi garog wrthynt, ac i ni cael gweld ffrwythau, ac yn aml, os yw plant yn ifydd fe, fydden nhw'n ymateb, a mwyn hyfryd, ac yn wastad yn rhywbeth i fod yn ddiolchgar amdano. Ond yna mae'r rhaid gofyn, a ydyn nhw'n hoffi fe? Ac yn gweld mae synhwyrol yw, ac yn gweld, mae hwn yn beth da. Ond beth y mae'r rhain wedi brofi? Rhaid gofyn, be maen nhw wedi brofi? Achos yr oedd hwn yn ymateb heb ragfarn, yr oedd yn wych o beth. Yn cyntaf yn ymateb i'r Iesu ac yn dweud daw, mae'r ffordd nes ti ddelio gyda'r Sadwceaid, roedd ti'n ateb nhw'n dda ac yn gywir, ond gwrandewch ar hyn, mae hwn yn fwy ryfeddol. Adnod 32, a dywedodd yr ysgrifennydd wrtho. Nawr, mae'r Iesu nid wedi ateb ar y Sadwceaid, nawr mae'r Iesu wedi ateb ar ysgrifennydd. Y cwestiwn am pa orchymyn yw'r un cyntaf. A nawr mae'r Iesu'n ateb fe yn union gyrchol. Da athro mewn gwirionedd y dywedais, mae un Duw sydd, ac nad oes arall ond y fe. A'i garu ef ar holl galon, ac ar holl ddeall, ac ar holl enaid, ac ar holl nerth, a charu gymydog megis ei hun. A sylwch ar hwn, sydd fwy na'r holl boeth o ffrymau ar y berthau, wedi ychwanegu dan. Mae wedi ail ddweud bron gair am air yr hyn mae'r Iesu wedi ddweud ac yn cytuno gyda fe, ac mae wedi dweud da iawn. Yr arglwydd, da iawn, mi rwy ti wedi dweud yn gywir yn ôl yr ysgrythyr, yn ôl y traddodiadau, yn ôl yr hyn sydd yng ngair Duw, rwy ti wedi dweud yn gywir. Byddai'r Phariseiaid byth wedi mentro dweud y fath beth, achos roedden nhw'n ei gysau, achos roedden nhw'n delio gyda mintis bach ac yn degymru'r mintis. Dyna crefydd ydyn nhw. Ond roedd hwn yn deall yn fwy ac yn well, ac i dweud da iawn, mi roedd ti wedi taro'r hoelen ar ei phen, ac hefyd chi'n gweld bod wedi deall i ddod yn well, sydd fwy, mae hwnna i gyd yn fwy na'r holl boeth o ffrymau a'r aberthau. Mae wedi gweld, mae da ardderchog hyd yn oed, oedd beth wedodd yr Iesu.
Ni fyddai'r ysgrifenyddion eraill na'r Pharisëaid wedi breuddwydio cyfadder fath beth. Ond roedd hwn wedi deall fod cadw rheolau yn anigonol. Mae amhosibl i'w plesio Duw trwy ymdrechion ddynol. Fe ddeallodd ei fod yn fwy na chadw at seremonïau ac aberthau. Mae e'n gwybod os ai trwy seremoni crefyddol a berthu pethau anifeiliaid. Mae e'n gwybod bod crefydd, gwir grefydd yn fwy na hynny. Mae e'n gwybod mae'n mwy na cadw at beth dwi'n digymur mintus. Mae'n gwybod mae'n fwy na hynny. Mae e wedi deall e. Mae'n anhygoel. Mae hwn wedi deall e. Lle chi ddychmygu. Petai hwn yn ysgrifennydd ifanc yn yr oes yma, mi fyddai'n cael ei alw i fod yn arweinydd y bobl ifanc cyn i chi droi rownd. Mae'n dda. Mae'n gwybod i bethau hwn. Mae'n gwybod i hen testamentau hwn. Ac mae'n dda gyda pobl. Dwi ddim yn colli dymere. Dwi ddim yn siarad yn hyllt â neb. Mae'n cyfathrebu mor dda. Mae gan hwn dalent. Mae hwn yn un da. Mae rhaid i ni gael e mewn ac i ni wahodd e dwch mewn. Falle rhoed e mewn i'r weinidogaeth. Fe gewn ni hwn yn y pwlpit maes o law. Fe newn ni bregethwr mas o hwn. Fe newn ni ddiwynydd mas o hwn. Mae hwn yn mynd i fod yn affeiliad da iawn i ni fel capel. Dyna math o siarad sydd heddi. Ddim yn poeni a yw hwn wedi profi gwir iachawdwriaeth. Nid a yw hwn wedi alw i gredu yn yr Iesu heb sôn im i'r weinidogaeth. Ond allech chi ddychmygu pobl heddi, dyna math o mateb fydd yna. Oedd hwn di deall bod yr Iesu wedi dweud yn iawn, bod crefydd yn fwy na chadw rheolau, bod angen caru'r arglwydd o Dduw a holl galon. Dyna fe. A mae wedi dweud mae'n fwy na poeth o ffrymau ac aberthau. Mae'n fwy na seremonia. Mae'n fwy na dod i'r capel. Mae'n fwy na helpu yn yr ysgol sydd. Mae'n fwy na wneud hyn a'r llall. Allwch chi wneud y peth yna'n ddigon rwydd. Allwch chi fod yn siarad mewn oedfan. Allwch chi fod yn dosbarthu tractiau allan i'r digred. Allwch chi wneud y cyfan a dal fod yn golledig. As edrychwch, os ych chi'n meddwl bod yna dros ben llestri, gwrandewch ar yr hyn mae'r Iesu yn ei ddweud. Adnod 34, ar Iesu, ond mae'r Iesu yn ei ddweud yn garedig. Ond mae dal yn ei ddweud pan welodd iddo ateb yn synhwyrol, a ddywedodd wrtho, nid wyt ti bell oddi wrth deyrnas Dduw. Ac gyda'r gair hwnnw, fe ddath na dywelwch mawr ar draws y lle. Ac ni feiddiodd neb mwy ymofyn a gef. Wel, dyna i chi. Dyna chi bresenoldeb Duw. Roedd yr Iesu yno, ac fe ddwedodd e, ac mae'n frawychus yn diwe, achos mae'n gadarnhaol ac eto gyd, be mae'n ei olygu? Nid wyt ti bell oddi wrth deyrnas Duw. O'n i byddwn ni'n falch o leia heddi am ymateb fel hwn. O leia fel hwn. O leia cael gweld rhai yn gwrando ac yn gweld synwyr yn yr efengil. Byddwn ni'n ddiolchgar am na hyd yn oed am hwnna, am ryw elfen fach o galondid, bod na ryw rai yn gwrando ac yn ymateb ac yn gweld synwyr. Ond yna, Iesu dweud, nid wyt ti bell oddi wrth deyrnas Duw. Roedd e'n gwybod mwy na'r mwyafrif o'r ysgrifenyddion a'r Pharisëaid. Roedd e'n gweld aioni yn yr Iesu. Roedd e'n deall mae'n neud trwy gadw'r rheolau ac aberthau yr oedd cyrraedd teyrnas Dduw. Ac yna i'r Iesu ddatgan nad oedd ymhell o deyrnas Dduw. Mor agos i'r efengil. Un cam arall. Un cam. Dim ond un cam arall oedd angen iddo ei wneud. Roedd e mor agos. Doedd e ddim yn bell. Felly mewn geiriau eraill, roedd e mor agos. Doedd e ddim yn bell oddi wrth teyrnas Duw. Dim ond pwyso ar Grist, dim ond credu yn Iesu Grist. Fel ei waredwr oedd angen iddo wneud. Roedd e'n gwybod yr Hen Testament, roedd e'n gwybod oedd dim eisiau cadw reolau a seremonia ac aberthau. Roedd wedi deall hynny mwy na'r gweddill o'r Iddewon. Roedd wedi deall y cyfan, roedd e hyd yn oed yn gallu dweud, da wyt ti Iesu.
Rwyt ti wedi dweud yn iawn. A dim ond, roedd e mor, a dyma be mae'r Iesu'n gweld. Mae Iesu'n gallu gweld yn well na ni, a roedd e'n gweld, mor agos wyt ti. Rwyt ti ddim yn bell o'r deyrnas. Rwyt ti mor agos a sydd yn gallu bod. Rwyt ti wedi dweud popeth sydd angen i ddweud, ond rwyt ti ddim na to. Dim ond credu yn Iesu Grist sydd rhaid i wneud. Popeth yn ei le, mae yn debyg iawn, ond yw e fel y 5 o morwyn ffôl. O, mae hwnna'n driennus yn diwe. 5 ohonyn nhw, na phara toesant ei lampau. Ac doedd dim olew, roedd 5 o'r morwynion, roedd ganddyn nhw olew yn ei lamp. Ond oedd 5 arall heb olew. Doedden nhw ddim wedi paratoi. At y ddyfodiad y briodfab, doedden nhw ddim yn barod. Roedd ganddyn nhw bopeth, roedd ganddyn nhw'r lamp, roedden nhw yn y man cywir. Roedden nhw'n aros am y briodfab. Ond ni chawsant fynediad, achos pan sylweddolon nhw, doedden nhw ddim yn barod, eithon nhw i ffwrdd a gyrhaeddodd y briodfab. Mae'n driennus yn diwe, mor agos. Mae fel rhai sy'n dod at y drws sef Iesu Grist. Ond nid ydynt yn camu trwy'r drws. Dydyn nhw ddim yn camu trwy'r drws. Fi'n cofio clywed yn had yn dweud sawl gwaith y darlun o'r hen fath o siop. Os ewch chi Sain Ffagan fe welwch chi fe. Yr hen math o siop. Roedd yna gwnter yna, a tu ôl yr oedd y gwerthwr, a tu ôl y gwerthwr oedd y nwyddau. Ac ar y silffoedd roedd popeth roedden nhw'n ei werthu. Ac o'ch chi'n dod ac yn gofyn am y nwyddau, ddim yn mynd i'w nôl nhw. Ac o'ch chi'n gofyn, roedden nhw'n nôl nhw i chi. Ac roedd e'n rhoid y darlun yma yn y siop arbennig yma. Roedd ma ddeiant pechodau, cadwedigaeth, iachawdwriaeth, bywyd tragwyddol, heddwch a diw, y cyfan. Roedd yr holl fendithion iachawdwriaeth yno. Ac y darlun oedd yn rhoid i bobl pan oedd yn dod i holi fe, falle ar ddiwedd oedfa, falle wedi cael ei argyhoeddi o'i pechod, ac yn nhw'n dod i'r stafell fach i siarad gyda fe ar y diwedd, ac mi fydden nhw'n dod ac mi fydden had yn dweud y stori wrthyn nhw am y counter a'r siop a bod iachawdwriaeth o'i blaen nhw. Ac beth oedd angen nhw'n wneud? Dod trwy'r drws, dod at y counter a gofyn am faddeuant pechodau. Ond y broblem oedd, roedd rhai ddim yn dod at y counter a gofyn. Roedden nhw wedi dod i'r siop. Roedden nhw wedi dod i'r counter. Roedden nhw'n ei weld roedden nhw'n dweud, o, mor hyfryd yw'r siop yma. O, bydde fe'n neis cael bywyd tragwyddol. O, bydde fe'n braf cael heddwch cydwybod, heddwch a diw, sicrwydd cadwedigaeth, golchiad yn y gwaith. O, mor neis. A be maen nhw'n neud? Mynd allan trwy'r drws heb ddod at y counter a gofyn. Mae fel rhai yn dod at y drws sef Iesu Grist. Ac yn edmygu gwaith Crist. Ond dydyn nhw ddim yn camu mewn trwy'r drws. Dydyn nhw ddim yn un sydd yn dod yn eiddo i'r Iesu. Dydyn nhw'n gwrthod camu. Mae mor driennus, sawl un. O, yn anffodus, tybiwn ni, mae yna fwy heddi o rai sydd wedi gwrthod camu trwy'r drws ac sy'n hoffi'r drws, na sydd wedi dod trwyddo. Sawl un sydd wedi bod yn ein plith ni. Ac yr oedd na adeg pan roedden nhw'n dweud mae hyfryd yw'r drws. Ond maen nhw wedi troi cefn ar y drws. A maen nhw wedi gweld drws arall. Drws y byd. O, mor driennus. A ddath hwn at Iesu Grist a chredu ynddo? A ddaeth Iesu Grist yn waredwr iddo? Dydyn ni ddim yn gwybod. Mor ofnadw yw hynny. Bod mor agos ac eto mor bell. Os nad ydych yn llwyr bwyso ar Grist, yna ni chewch fynediad i'w deyrnas. Mae bron iawn pan oedd yr Iesu yn ymateb i'r ysgrifennydd ac yn dweud y geiriau yma. Mae fel beth Iesu Grist yn cymell yr ysgrifennydd. O, tyrd, cama trwy'r drws, rwy ti mor agos. Ond nid yw yn ddigon ateb fel yr wyt ti wedi. Dwi ddim yn ddigon. Ti di ateb yn dda, ond dwi ddim yn ddigon. Yr oedden ni gael yn nogi fer, ti'n agos, ti mor agos. Tyrd. Rhaid i ti ddod a gweld mae Iesu Grist yw popeth.
Peidiwch bodloni ar y ffaith nad ydych ymhell o'i deyrnas. Mae yna rai, efallai yn bodloni nad ydynt ymhell. Falle bod yna rhyw broffes bach cyfleus ganddyn nhw, ond dyw Iesu Grist ddim yn bopeth iddyn nhw. Dydych chi'n mynd i garu fe gyda'ch holl berson. Ac ych chi'n agos, mae pawb yn meddwl bod chi'n agos neu yno. Ond efallai dydych chi ddim wedi dod. Nid wyt ti bell oddi wrth deyrnas Duw. Efallai hwn droi ymaith a meddwl fod ei statws yn ormod i droi cefn arno. Falle dyna'r broblem. Roedd e siwr o fod yn un o'r rai pwysica ar ysgrifenyddion gydag enw da, ac efallai roedd e'n meddwl, os na i bwyso ar Grist, fe fyddai'n dioddef, erledigaeth ac yn colli statws. Dwi'n tybio, falle rhywbeth felly oedd e. Achos dyna beth sydd yn ennill y dydd gan amla heddi. Statws, cyfeillion, ei safle mewn byd crefyddol hyd yn oed, ac yn gwybod hyn ddylse i wneud iddo droi ffwrdd, a dyna beth ddigwyddodd. A fe all hyn fod yn wir o rai yma, mae e wedi bod yn wir o lawer. Efallai bod y cost yn ormod i chi. Efallai bod chi'n ffeindio bod sefyll gyda ni yn costio gormod, achos i chi'n gwybod na ddylech wneud rhai pethau, neu peidio wneud hyn, neu gwneud allan. Mae'r gost yn ormod. Da i ofyn i chi, os ych chi'n gweld y gost yn ormod, yna dydych chi ddim wedi gweld beth nath Iesu Grist drostoch chi. O, na fyddai'r rhai yn camu mewn i deyrnas Dduw heddi, trwy droi o bechod a chredu yn yr Iesu. Wrth ddod ato, beth sy'n digwydd, mae'r ysbryd glân yn eich nerthu i ddod, ac wrth gamu trwy'r drws, ef sydd yn eich arwain trwy y drws. Beth sy'n gwneud y cyfan? Gwaith o ddifri yw e, ond mae rhaid i chi dal fynd trwy'r drws, ond wrth fynd trwy'r drws, mae e'n dod yn eich tywys chi. O, na ddowch chi ato. Tra bod cyfle trai fod yn agos. Trai fod yn agos, os yw yn agos yma, os yw yn agos i rai sy'n gwrando ar y we. Peidiwch a dibynnu ar eich crefydd. Peidiwch ar dibynnu ar y ffaith eich bod chi yn uchel eich parch gan bawb. Peidiwch a dibynnu ar y ffaith bod chi'n gwybod yr adnodau ac yn gwybod yr ymynau. Peidiwch a dibynnu ar y ffaith bod pawb yn meddwl bod chi'n berson da fewn cymdeithas. Yr oedd hwn yn berson da, ond yn ôl pob tebygolrwydd o beth ni'n gallu gweld, mae hwn yn uffer neu hun, hyd yn oed nawr, yn holledigaeth, achos roedd e mor agos. Nawr efallai fod yno, falle yn rhagwyddoldeb y cawn ni'n gwrdd â fe, bod ei hanes fod wedi dod at Grist. Ond yr hyn sydd yn digwydd yn aml yw'r rhai sydd yn agos, sydd ddim yn bell o deyrnas Duw, sydd yn aros fyna. O, mae'r byd yn profi'n ormod. Trai fod yn agos, galwch arno, gyfeilwch arno. O'r Iesu pan welodd iddo ateb yn synhwyrol a ddywedodd wrtho, nid wyt ti bell oddi wrth deyrnas Duw, ac ni feiddiodd neb mwy ymofyn ag ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air, am dy rybuddion, ac am dy galondyd hefyd. I ni yn diolch am y ffordd yr wyt ti'n pledio a phechaduriaid i droi ata ti, ac yn gofyn y bydd yr ysbryd ar waith heddi, yn dwyn y neidiau at droed y groes, ac y byddant yn derbyn y bendithion oll sydd i'w cael yn yr arglwydd Iesu. Teir di'n plith, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 303. Pam o pam bechadur cyndyn, pam y colli denau drud. Mae dy greor heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynnu cyd. 303 gen i sefyll i'w chanu.
Nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.